Раҫҫейре 2024-мӗш ҫулччен сахалтан та 5 миллион ҫемьене хваттерпе тивӗҫтермелле. Пысӑк ӗҫе пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула пурнӑҫӗ проектпа тумалла. Тӗллеве тӗрлӗ тытӑмсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен кӑна пурнӑҫа кӗртме май килӗ. Ҫапла каларӗ Раҫҫей правительствин ертӳҫин ҫумӗ Виталий Мутко регион ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура. Хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене 450 000 тенкӗ саплав укҫи памалла. Ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей правительствинче ҫакна ҫирӗплетме палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне патшалӑх енчен тепӗр тӗрлӗ пулӑшу та пулмалла. Процент ставкине 6% ҫити чакарни кивҫен укҫана парса татичченех тӑсӑлмалла. Раҫҫей Президенчӗ йышӑннӑ ҫӑмӑллӑх ҫӗнӗрен илекен нухрата ҫеҫ мар, малтан кредит илнисене те пырса тивет. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ҫемьесене ҫӑмӑллӑх кӳни республикӑра ҫурт хӑпартассине тата та ӳстерессе палӑртать. Амӑш капиталӗ 453 000 тенкӗ тата 450 000 тенкӗ компенсаци. Хваттерлӗ е ҫуртлӑ пулма май паракан лайӑх пулӑшу. Виталий Мутко халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне хакламалли ҫӗнӗ йӗрке пирки те каларӗ. Проектран нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишне тирпей-илем кӗртнипе танах экологи ыйтӑвне, такӑр ҫул, халӑх уҫӑлса ҫӳрекен вырӑн тӑвассине пурӗ 36 ене шута илмелле. Ҫакӑн валли кӑҫал Чӑваш Ене 387 миллион тенкӗ килмелле. Унпа 23 вырӑна хӑтлӑх кӗртмелле. Иртнӗ икӗ ҫулта асӑннӑ ӗҫсем валли тӗрлӗ хыснаран пурӗ 600 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.